Hnub no yog hnub uas lawv coj tus niam no mus faus na. Tus niam no yog tus uas noj tus vauv tau muab tua raws li qhov xov xwm hnub tim 18 dhau los ntawd. Yog li ntawd tus ntxhais ces lawv twb faus nag hmo na, tab sis tus niam ces hnub no lawv mam li faus. Ces tam sim no lawv tab tom tawm nras coj mus faus na. Rov qab coj peb los saib txog qhov xov xwm ntawm no dua na, hais tias lawv yuav coj mus faus, hais tias tus tsis tuag los twb tuag lawm ces ua neeg nyob, yog thaum tuag no lawm ces yeej kawg faus lawm xwb. Muaj lus dab tsi los kom li sib tham txuas ntxiv rau yav tom ntej. Plaub ntug mas tseem tshuav ntau kawg nkaus li, xyov yuav tham li cas li. Tsis faus los neeg kawg lwj ces yuav tau faus mas tham lus tom qab na. Hnub no ces lawv coj mus faus lawm ces lauj, xav tuag los luag muab yus tua lawm ces yus tau tuag, yus tau faus, yus tau mus av lawm no. Cov neeg no yog ib tug neeg uas tau tsaus ntuj kawg nkaus na. Tub rog sawv daws ces quaj zom zaws mob siab kawg nkaus na. Leej twg pom los ho pab hlub thiab, leej twg pom no los ho pab tiv tas YouTube no thiab sawv daws thiaj tau pom xov xwm tej yam xov xwm tshiab tshiab li no na. Lub tsev yog lub tom no na, lub tsev. Coj peb los saib li no xwb sawv daws nyob zoo na, ib dua.